Son prénon té Sylvie. Ah, mé té in granmèr formidab, sa, in. Mé an fèt, té konm lé granmèr lontan, in. Ah, granmèr Sylvie, pou moin, èl té vièy, mé vièy konm granmèr lontan, toujour a sa rob noir, moin la zamé vi aèl san sa rob noir. É si la tèt, souvan, navé in payaka. In payaka, nou apèl sa, nou apèl payaka, sé in pé konm in voil. In toil si la tèt, i amar la tèt, i di, bin, pou ke sa tèt i refroidi pa. Ou oi ? Té oi granmèr in pé konm, prèsk konm ou oi in relizièz. Té, voilà limaz ke moin néna d'èl. Té noir parèy. Soi le payaka, sé kan i fézé in pé fré, sinon sa gran kaplin, an été, kan navé solèy, tousala, té in gran kaplin, kaplin fé avèk le kèr latanié. Parske la Ramitièr néna bonpé latanié. Té zoli, té fin konm très, in. Èl osi, èl té très, in. La, i falé tout fèr. I falé se débrouyé a sèt épok. Sak i apèl lasistans zordi la, sa n'égzisté pa. Demoun té i tann pa la min. Mé demoun té i partaz, té i atann pa lot i demann. Ékout, moin néna banane lé mir la, té néna, té. Bin, pran in min, fil, port ta kaz. Mé sété pa, on komandé pa, sé lot ki ofré. Sé in léspri toutafé diféran k'ozordi. Té in famiy navé rienk garson. Omoin sèt garson. La semé le non Lucas avèk bann garson la. Dayèr, demoun i koné amoin, mi soign amoin avèk plant, mi koné in ti pé zèrbal, mi koné in ti pé la tizane la. Bin sa, sak la mark amoin, sé dan tan lontan, é la sé pa rien mon granmèr, in. Tout vié granmoun, partikilièrman lé dam ki abit koté nou, kan in marmay navé in problèm, in, ton pié la, le boubou, lé vilin sa, in. Ma rod dé pié kolkol pou ou, bingn avèk, oubien dé fèy piondinn. I doné osi lé resèt pou se soigné. É si le gars navé pa shé li, pou le ka piondinn, di piondinn la, sa ou pran in bransh, ou pik dan la tèr, é ou néna in pié piondinn dovan la port. É sé konmsa ke sa se fézé, sé konmsa ke sa se transmété. Dayèr, mi rapèl in dam koté nou. In zour, moin té la, mi asiz, demoun i vien shé li, navé in momon la amenn in marmay, mi koné pa koué le problèm marmay lavé, èl lavé donn in paké zèrbaz, èl la di, mi prévien aou, kan mi donn aou sa, kan ou sava, mèrsi mi vé pa ou di amoin. Mi donn aou, sa Bondié la donn amoin, moin mi ardonn aou. Si out marmay lé géri, di gramoun anlèr la mèrsi. La pa moin. Gramoun anlèr la, la soign ali. Moin, mi donn aou sak li la fé konèt amoin. Voilà léspri d'avan. Jamais on vendait ou on achetait une tisane ou une branche, des herbes ou une branche zambavil ou une branche sa pou fé la tizane. Jamais on achetait dans ce temps-là. C'est malheureux, l'évolution, pour moi, elle n'est pas partie vraiment dans le bon sens, hein. Il y a un certain égoïsme que la pris naissance. D'où ça vient, mi poz amoin la question. Est-ce que c'est le problème d'argent, qu'aujourd'hui il faut tout payer ? L'esprit de partage, d'abord. L'esprit de partage, l'esprit aussi de communiquer. É sé pou sa mi di, le ti pé mi koné, i fo mi donn avan mi sava. Tu vois ? C'est cet esprit-là que moin la retenu chez mes deux grands-mères d'ailleurs, hein. Mais grand-mère Sylvie, c'était ça, hein.